Pamargin IMF World Bank Annual Meeting majanten sampun puput saha mamargi antar. Silih tunggil parindikan sane patut kauratiang, krama lokal Bali seringan nenten kasarengang ring parikrama ageng sakadi punika sane kamargiang ring Bali. Annual Meeting IMF World Bank daweg makudang-kudang galah sane sampun lintang, Bali kajudi pinaka tuan rumah sane majanten ngicen rasa bangga. Nanging wenten makudang-kudang parindikan sane patut kauratiang, yening Pulo Dewata mawali kajudi dados tuan rumah parikrama ageng. Sakadi sane kabaosang pangurati pariwisata I Gusti Ketut Puriarta. Manutnyane, Bali sering kajudi dados tuan rumah parikrama ageng, nanging nenten ngicen pawesana majeng krama lokal Bali. Napi malih prawartaka acara ipun samian mawit saking pusat. Krama lokal Bali arang pisan kasarengang langsung ring parikrama sane ageng punika. Yadiastun parikrama punika becik anggen genah promosi Bali, nanging krama lokal Bali sapatutnyane taler kasarengang. Perlu juga kita kritisi soal penyelenggaraan. Mohon maaf, seringkali organizing committee atau panitia penyelenggaraan, karena ini merupakan kebijakan pusat, seringkali panitianya pun, ya, datang ke Bali langsung direct mereka mengerjakan. Ya, mestinya harus ada vendor lah di Bali, ya. Ada banyak EO di sini, ada transfer knowledge, ada transfer ilmu pengetahuan, manajemen, dan seterusnya, soal-soal penyelenggaraan. Nah, ini yang kita harapkan, dampak yang signifikan di Bali itu apa? Ya, memang hotel dipakai, ya kan, transport ada juga beberapa dipakai, tapi itu semua juga lari ke Jakarta. Nah, ke depan saya kira Bali sebagai juga pusat konvensi, ya, semestinya juga aktifkan, dorong EO-EO atau event organizer yang ada di Bali agar mereka lebih aktif, sehingga kan secara profit mereka mendapatkan manfaat. Dane ngaptiang mangda pemerintah pusat prasida nyarengang krama lokal Bali, utaminipun para yowana, mawinan taler mawasana becik majeng ekonomi kreatif ring Bali. Andika, Bali TV.